morning, Double Cards. Ayan na po yung araw rito. Panahon. Tarik na. 6:45 po tayo magre-release. 3 minutes. Yan po yung dadaanan ng ibon. Ganda na rin sa dadaanan. Joey, bugaw-bugawi mo ha. Nandito si Derrick Rose. Nanonood. Shoutout sa mga nagpuling natin. Nagpuling dyan sa Asuncion. Good luck. Two minutes pare. Ayan, habang maganda pa, nakaabutan pa tayo. Ramil San Antonio. Dua pang aeroplano. Joperd Adriano, Janet Escol Artega. 1 minute pare, 1 minute. Ready na, ready Joey. Habang hindi pa natatakpan, gaano. Manipis lang naman yung ulap. Kirby Gaspar. Lapit na pare. $30 seconds. 6:45 po tayo, Double Cards. Ayan o. Shoutout sa mga bossing natin. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6:45. Danda lang. Dito ka boy oh. Boy. Yan. Yan. Lock. Okay. Bukas. Ibon. Dami. Boss Eddie Roble. Good morning, Boss Eddie. Ayan, diretso kagad yung isang grupo. Ayan, sunod na isa. Yung araw, bugaw. Ayan, isang bulto lang, Good. Boss G, Villalon, Kamote Loop, Jan Rinos. Joey, dalawa pa, parang mag-asawa. Ayan. Ayan na, isang grupo. Oh, lala.
Pakicheck. Ayan, layo na kagad ibon. Jackson Olago. Good morning, Bob Porlas. Ayan, good morning dito, Boss Jackson. Ayan, papunta na ibon dyan. Wala na rito ha. Good luck, good luck. 6:45. Good luck po, good luck. Sige po, good luck po. Bye-bye.